Центр массажных технологий. Костоправ, массажист, доктор спорт. Тайсумов Асланбек.